Hola amigos, yo soy 12908 y pues, nada más les quiero enseñar a cómo reparar su Messenger 2011 necesidad de programas, ¿ok? Bueno, pues vamos a empezar yendo al menú de inicio de Windows. Vamos a entrar en nuestro equipo o donde hayan puesto esto. Vamos a disco local C, a archivo de programa, vamos a buscar Windows Live. En Windows Live vamos a entrar en Installer y ahí vamos a escoger la aplicación WLARP. Aquí le damos permiso. Esperemos y aquí dice quitar uno o varios programas de Windows Live, pero lo que nosotros queremos hacer es separar todos los programas de Windows Live. Ok, vamos a hacer esta opción y la vamos a dejar que se repare. Ok, eso tardará unos minutos que yo voy a pausar y regreso cuando llegue. Bueno, pues ya se solucionaron los problemas. Perdón. Ahora lo que tenemos que hacer es cerrar esto. Cerramos esto ya no nos sirve. Y bueno, pues quiero pedirles una disculpa por todos los errores que tenga, pues ya que muy pocas ocasiones grabo en el CAMTASIA y esta vez lo hice nada más para ayudar a un amigo. Ok, vamos a ver qué fue lo que nos preparó y qué tal corre el Messenger. Ok, esto va a ser un poco lento, pues como saben, usando el CAMTASIA se lenta la computadora. Ok, pues vamos a esperar. Ya lo iniciamos correctamente. Muy bien, pues ahí tienen, ya se reparó su Windows Live Messenger sin necesidad de usar ningún programa. Ok, yo soy Boomer2908 y pues, si necesitan alguna ayuda, yo no soy ningún experto, pero igual puedo ayudarlos. Ok, pues bueno, espero que les sirva y pues eso es todo. Hasta la próxima. Bye.